Nahkying dan hta e anhte Photoshop hta e shape ngu ai gade ram ahkyak ai lam tsun dan na hku re ai. Ya shape hpe lang na matu, ndai kaw e sa na, ndai kaw e sa na, rai yang custom shape tool nga nga ai. Ndai hpe right click dip jang, lam ana ndai hku rai taw yang, anhte ni ndai hpe right click dip na, ndai lawu de na yu jang, ndai custom shape tool nga nga ai kaw dip dat na, dip dat jang, ya na zawn select shang sai. Dai hku select shang sai nga jang, anhte ndai myi jut de, ndai kaw e sa na, ndai kaw e wa sa na, ndai myi jut kaw e wa kahtawk dat jang e, ndai hku nga ai dai. Ndai Photoshop kaw e mi na lawm ai shape ni gaw n law ai. N law, ndai ni gaw ngai hpe download galaw na bang da ai shape ni re. Dai, gambye pru wa i. Tinang gara ra ai, scroll wheel hte gang na mai la lang ai. Dai, na nga ai. Ndai nta zawn zawn re ra ai kun, ndai hpe e, ya na zawn select shang sai. Select shang sai yang, anhte nang kaw e, anhte na mai sa kaw e, ndi bang da jang dai ndai hku shang wa sai. Dai, hka la kam ai bai wa mai bang ai. Kalang bai kaga ra ai nga jang, anhte ni ndai custom shape tool kaw e sa na ai, ndai kaw e. Dai na ga nga ai, tinang ra ai langai ngai wa mai la lang ai. Dai. Tinang gara ra ai. Ndai ni gaw ngai download galaw da ai re. Ya, anhte na phone hte e, ndai custom shape tool hpe gara hku download galaw ai nga bai yu ga. Tonight ပါ မင်းစာရေးပြီး လိုင်းကဆင်းသွားချိန် ဒီနှလုံးသားကို ထိန်းချုပ်ထားနေသလို Good morning ပါ မင်းနှုတ်ဆက်လို့ လိုင်းသုံးချိန် ဒီနှလုံးသားကို အသက်သွင်းလိုက်သလို ငါရဲ့စိတ်ကိုမင်းပဲစိုးမိုးနေလို့ခုဆို မင်းရဲ့အကြောင်းတွေပဲငါစိတ်ဝင်စားနေလို့ မင်းပုံရိပ်တွေပဲဒီဦးနှောက်ထဲပြည့်နေတယ် Facebook ကမင်းသမီးရဲ့ post တင်တာရှော့ပါကွယ် မင်းတိတ်လာလို့ဒီလူရင်ခုန်နေမြင်လို့နေ Facebook ကမင်းသမီးရဲ့ comment လေးတော့ရေးပါကွယ် မင်း comment လေးကြည့်ပြီးငါယူတယောက်လိုပဲဒီလူပြောနေတယ် အိုတူရဲ့လား မင်းနဲ့တင်တဲ့ post တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ငါမအိပ်မရစားမရဖြစ်နေတယ်။ အိုခက်ပါတယ်ဒါကပြဿနာပဲ Facebook ပို့နေတဲ့ယူလိုပဲငါတယောက်တည်းဒီခန့်တဲ့ Good night ပါ မင်းစာရေးပြီး လိုင်းကဆင်းသွားချိန် ဒီနှလုံးသားကို ထိန်းချုပ်ထားနေသလို Good morning ပါ မင်းနှုတ်ဆက်လို့ လိုင်းသုံးချိန် ဒီနှလုံးသား Phone hta e download galaw ngut sai, computer kaw e bai bang dat sai. Ya ndai lahkawng gaw phone hta e download galaw da ai ndai shape file ni re, shi gaw zip hte gyit da, ndai lahkawng hpe run dat sa na. Control A dip dat na, lahkawng yan hpe run na re majaw right click dip na ai, extract here nga kaw e, wa dip dat sai, ndai zip run ai ladat re ai. Ya ndai shape lahkawng hpe e, computer kaw e, anhte na Photoshop kaw e gara hku bang na nga, tsun dan maw na hku re, anhte Photoshop kaw e sa sai. Ndai edit kaw e sa na, ndai edit kaw e dip dat jang e, na hku bau hkrap wa, bau hkrap wa jang, ndai preset nga kaw e sa na, preset nga kaw e sa jang, ndai myi jut de preset manager nga ai, dai hpe dip dat na, ndai wa kaw e kalang mi dip dat na. Dai kaw e dip dat jang, ndai hku bau hkrap wa, dai hku bau hkrap wa jang, ndai myi jut kaw e shang na, shang dat jang, ndai custom shape nga kaw e, ndai wa kaw e kalang bai dip dat na. Dip dat sai nga jang, ya ndai hku, ndai gaw ngai download galaw na bang da ai ni lawm sai. Ya ndai gaw nnan bai download galaw ai, galaw na, bai wa bang dan na hku re ai dai, na nga. Ya ndai gaw bai jat wa na ra, ndai zaw lu gaw jat wa na, rai yang anhte ni bang na re majaw, ndai load nga gaw wa dip na. Load nga gaw dip dat jang, anhte myit zing da ai, download galaw na zing da ai, gara kaw re nga chye da ra ai. Dai kaw e wa shang na hku re ai. Ndai zip run da ai ndai file lahkawng re ai. Dai kaw na anhte ni ndai clock nga gaw dip dat na. Dip dat jang dai shi gaw anhte zip run da ai shape gaw ndai hku re taw sai, alan clock nga. Dai hpe anhte ni bang ai re majaw, dai gaw select lang mi hkra dat na. Hkra jang ndai gaw wa shang sai. Ndai gaw wa shang jang, ndai load nga gaw bai dip dat na. Dai yang anhte na shape gaw Photoshop kaw rawng mat sai hku re ai. Dai load nga dip dat sai. Dip dat sai nga yang myit gaw ndai azaw kaw sha naw re. Ya wa dai ngai bang dat ai alan clock nga bai chyan wa sai. Ya ndai hpe masing da ga, kalang bai wora langai bai na bang dat na. Kalang bai ndai load kaw sa na. Dai gaw dip dat sai yang, ndai myi chyut hte bai pru na kaga langai bai bang na re majaw, ndai lu na ndai square clock nga bai wa bang na re. Dai hpe dip dat jang, ndai hku rai sai, dai hpe select jaw na, ndai hku select wa shang sai, load nga dip dat sa na. Dai i maw. Myit na wa gaw ndai rai taw, ya gaw bai jan wa sai dai. Ya gaw anhte ni Photoshop hta e, ndai shape hpe wa mai la lang sai. Dai hpe la lang na rai jang, anhte ni ya na zawn ndai gaw myit dan ai hte maren, ndai hku sa na ndai custom shape nga ya na zawn select wa shang taw ra. Dai hku shang sai nga yang, anhte ndai myi chyut de sa na. Myi chyut de sa na ma e scroll wheel de gang na, ya anhte la wa ai ndai ni kaw na langai ngai hpe select jaw dat jang, ya na zawn nang gaw select shang sai. Select shang sai nga jang, anhte ni nang gaw left click hte mai gang hkrat maw wa sai. De ram tawn na gaw ndai. Anhte ni, ndai hpe nang gaw sit da ga. Color bang na matu, dai gaw kalang mi dip dat jang, ndai hku bau hkra wa, dai hku bau hkra wa jang, ndai kaw na langai hkrai kaw mai shang na, color mai galai ngai, ndai kaw sa na, hta jang ndai hku bau hkra wa, bau hkra wa jang, ya ndai kaw lata tawn ai color shi wa la ya ai. Rai timung, anhte ni gaw, dai, tinang ra ai color hpe la yu sai jang, rai sai na, OK dip na, kalang bai OK bai dip na, tinang shi wa nang gaw, anhte lata tawn ai color shang. Shape hpe ya na zawn Photoshop gaw ndai hku online kaw na download galaw na mai bang ai nga hpe tsun dan ai ga rai sai, chyeju kaba sai.